بسم الله الرحمن الرحيم. Цо нухалъ Жабраил малаикас, гӀалайгьиссалам, аварагасде абунила: «Аллагьас абул бугила дуде, дуе бокьун бугищила жинца гьал мугӀрул меседилаллъунги гьарун, дуда цадахъ хьвадизаризе кив мун вугониги». Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цо дагьаб заманалъ бетӀер гӀодоб къуланила, цинги абунила: «Я Жабраил, жиндиеги дуниялалъеги бугеб щибила?» Гьеб дуниял бугила, аварагас абулеб буго, рукъ гьечӀев чиясе бугеб жо. Гьединго мал, боцӀи-малги бугила жиндие мал гьечӀев чиясе бугеб жо. Амма гьеб дуниялги боцӀиги, гьеб кӀиябго дандабулезеги бугила жиндие гӀакълу гьечӀев чияс. Цинги Жабраил малаикас аварагасде абунила: «ثبتك الله بالقول الثابت». Аллагьас мун витӀун чӀезавеги, щула гьавеги, гьеле гьеб къвакӀараб рагӀиялда.